Mɛ mɔ gbɔn kɛ́lá mɛ sín gɔnu idɛ́ nukpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó do nú mi. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá? Nǔ jɛ dó to lɛ́ɛ gán tɔn xó ɖo mɛ mɔ gbɔn kɛ́lá mɛ sín gɔnu ɔ́ jí. Mi bló miɖée lɛ́ɛ ɖó bónú mǐ ná yi xóta lɛ́ɛ jí nú mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí FEJEM ɔ́, nǔwiwa ɖé wɛ é nyí bɔ Fondation Louis XVI tɔn ya trokpo tɔn nɔ sɔ́ ɖó te ló nɔ dó kpé bǎ nú hansinɔ lɛ́ɛ ɖo xwéwú xwéwú. Wegɔ́ xwe e nyí wegɔ́ ɔ́ ɖíe è ɖo kan nyi ná ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ wɛ é. Louis XVI tɔn ya trokpo ylɔ́ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ló tínmɛ ná mi avlɔ́n kan tɔn nú mi. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, wěmaxɔmɛ xwe ɔ́ mɛ tɔn malín malín mɛ din ɔ́, é ná nyí bǐbɛ́tɔ́. Vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ, yě mɛ e ka nyí mɛ bó nɔ sa wěmaxɔmɛnú tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, nɛ̌ yě ka ɖo agban tɛ́ wɛ, nɛ̌ vǐtɔ́ lɛ́ɛ ka ɖo nǔ nɛ́ kɔn yi gbɔn jí ɔ́, mǐ ba do tɔn nú mi. Énɛ́ gúdo ɔ́, xóta ɖěvo ɖěvo ná xo aza nú éhɔ́nmɛ tɔn. Mi kúdó te bó kúdó ajǎn bó kúdó mɛkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí FEJEM ɔ́, nǔwiwa ɖé wɛ é nyí bó nyí bǎ kpé nú hansinɔ nǔwiwa ɖé, bɔ Fondation Louis XVI tɔn ya trokpo tɔn nɔ sɔ́ ɖó te. Wegɔ́ ɖíe, bɔ nǔwiwa nɛ́ yě nyi kan ná, bɔ é ná bɛ́. Có nú nǔwiwa ka ná bɛ́ ɔ́, Louis XVI tɔn ya trokpo é nyí gǎn bó xo aza dó Fondation Louis XVI tɔn ya trokpo ɔ́ tɔn nu é, é ylɔ́ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ló tínmɛ ná. Mi kpɔ́n yě ɔ́ kpɛɖé. FEJEM ɔ́, bǎ kpé nú hansinɔ sín nǔwiwa wɛ é nyí, bɔ Fondation Louis XVI tɔn jí atrokpo tɔn é nɔ sɔ́ ɖó te xwéwú xwéwú tɛgbɛ. Wegɔ́ ɖíe nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é jló ná tíin ló tíin gbe bɔ è nǎ bɛ́ ɖo azǎn 11gɔ́ sɔ́ yi azǎn 15gɔ́ zoosun xwe mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn. Nǔwiwa ɖé wɛ é nyí bó ná dó awǎjijɛ lanmɛ nú wěmaxɔmɛví lɛ́ɛ ɖo vivɔnu e nyí gbɔjɛ́ ɖaxó ɔ́ tɔn. Bɔ nǔwiwa lěkɔ́tɔn sín hwenu ɔ́, nǔ yǎyá ɖé ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ è fo to d'é mɛ. Tokpɔnlagán Kútɔ́nu tɔn mɛɖaxó Louis XVI tɔn ya trokpo é yí xó bó ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ: Kpé bǎ nú hansinɔ nǔwiwa FEJEM wegɔ́ élɔ́ ɔ́ ná tíin ló tíin gbe bɛ́ sín azǎn 11gɔ́ zoosun ɔ́ tɔn sɔ́ yi azǎn 15gɔ́ zoosun ɔ́ tɔn. Bɔ ɖ'ayǐ ɔ́, toxo ɖaxó we mɛ mǐ bló ɖe, amɔ̌ toxo atɔn mɛ wɛ mǐ ná bló xwe yɛ mɛ tɔn ɔ́ ɖe: Kútɔ́nu, Gbɔ̌xíkɔn kpódó Parakú kpán. Nǔ yǎyá ɖé ɖěvo e mǐ fɔ dó FEJEM xwe yɛ mɛ tɔn mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ dɔ̌nkpɛvú e ná tɔ́n ta yě wá vivɔnu ɔ́, yě ná yi lɛ́ yi kplɔ́n lě e è nɔ wa azɔ̌ ɖo mɔtaglɔ́asínánɔ jí gbɔn é ɖo akpá e tɛ́ lɛ́ɛ xwé: Windows, Word, Excel, ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ è lɛ́ fɔ tó dó tito mɛ e nyí bǎ kpé nú hansinɔ lɛ́ɛ tɔn élɔ́ mɛ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ yě mɛ e ná wá nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín do mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná mɔ tɛn ɖe ayi ɖ'ayǐ, bó ná lɛ́ sɔ́ atɛ xwíxwí ɖé ɖó te, bɔ nǔ e dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ nyɔ́ wa é ɔ́, yě ná ɖe xlɛ́ gbɔn ali mɔ̌kɔtɔn jí. Louis XVI tɔn ya trokpo ɖo tíntínmɛ ɖɔ FEJEM wegɔ́ élɔ́ ɔ́, è nǎ kpé bǎ nú hansinɔ sín Kútɔ́nu gbɔn Gbɔ̌xíkɔn sɔ́ yi Parakú ɔ́. Nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín hwenu ɔ́, è nǎ bló fɔ atɛ, bó ná sɔ́ nǔ e nyí to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ sɔ́ dó ajo. Ayihúndídá tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ná xwedó. È nǎ zǐnzɔnlin nú alijlɛ́kpo 10, bó ná mɔ tɛn dó wǔsyɛ́n lanmɛ nú dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ, bɔ yě ná mɔ tɛn nɔ gbɛ kan dó lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan wú, bɔ lanmɛ ná mɔ tɛn nɔ ganjí nú dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sín vivɔnu ɔ́, ajɔdómɛ ka lɛ́ ɖe. Louis XVI tɔn ya trokpo wá dó zǒgbéjí ɖɔ hansinɔ e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ é wɛ è nǎ kpé bǎ ná ɖo FEJEM wegɔ́ élɔ́ sín nǔwiwa sín odu e mɛ. Hansinɔ e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è nǎ kpé bǎ ná ɖo nǔwiwa e nyí FEJEM wegɔ́ élɔ́ tɔn sín odu mɛ nǔgbó. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí wěmaxɔmɛ xwe yɛ mɛ tɔn malín malín mɛ din ɔ́, é ná nyí bǐbɛ́tɔ́. Lo ɔ́, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ, nǔ e ko nyí wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ ɔ́, fɔ atɛ tɔn è nɔ bló bɔ è nɔ yi kɔn ló nɔ yi xɔ. Yě mɛ e nyí mɛ bó nyí agban mɔ̌kɔtɔn tɛ́tɔ́ lɛ́ɛ é, wǔvɛ́ tɛ́ mɛ yě ka ɖe gǎ è nɔ dín, vǐtɔ́ lɛ́ɛ ka ɖo gɔ̌n wá ya jí ɔ́, Frédéric Espoir Hunmabo é ba do nú ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé. Alǐannú tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě è nɔ zán ɖo wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ é ko ɖo gbesɔ wɛ ɖo ali mǐtɔn lɛ́ɛ tó tlala ɖo Káláví kan mɛ, bɛ́ sín wěma jí, bǐki, nǔ e è nɔ súnsún atɛ jí ná é kpódó nǔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó. Nǎ dó ɖe xlɛ́ ɖɔ wěmaxɔmɛ xwe e jǎwe tɔn ɔ́, bǐbɛ́ tɔn kpo xanxan. Fí élɔ́ mǐ nɔ sa wěmaxɔmɛ sín alǐannú lɛ́ɛ, cahier nɛ́ wɛ a, bǐki kpódó afɔkpa, sáki kpó étɔn lɛ́ɛ kpó. Yě ko tɛ́ agban énɛ́ lɛ́ɛ có ɔ́, yě mɛ e nyí nǔxɔtɔ́ lɛ́ɛ ko sukpɔ́ bó ɖo alǐannú lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ dlɔ́n dó wɛ ǎ. Nya élɔ́ ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ axisinɔ lɛ́ɛ ɖo tíntɔ́n wɛ lě e mǐ jló gbɔn ǎ. Lo ɔ́, alǐannú tɛnmɛ tɛnmɛ ɖěɖě mǐ ɖó lɛ́ɛ nyí alǐannú adodó kɛ́ɖɛ́. Mɔ̌ jɛ́n nɔ élɔ́ ɖésú ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ jí yě mɛ nǔxɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó vlafo wɛ yě ɖo tíntɔ́n wɛ. Jlǒ mǐtɔn wɛ nyí ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ní tɔ́n bó yá wǔ wá jɛ nǔ lɛ́ɛ xɔ ɖ'ayǐ jí nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ ma wá jɛ hwenu gǔdo tɔn bónú é ní wá fínyá yě ó. É ɖo mɔ̌ có, axisinɔ ɖokpó ɖokpó ɖěɖě mǐ mɔ lɛ́ɛ é, nǔ e yě wá xɔ lɛ́ɛ é, yě tínmɛ nú mǐ. Nyɛ wá fí din bó wá xɔ wěma e mɛ è nɔ wlán nǔ dó ɖo wěmaxɔmɛ nɛ́ é wɛ un wá xɔ nú nɔví ce lɛ́ɛ. Un wá fí bó wá xɔ sáki nɛ́ ɔ́, nú vǐ ce lɛ́ɛ wɛ. Vǐ atɔn wɛ un ɖó, nyɛ ɖésú ɖó we, bó ka ɖó kpɛví ɖokpó bɔ é nyí nɔví ce tɔn. Un wá fí bó wá kpɔ́n sáki lɛ́ɛ, mɔ ɖɔ sáki ɖagbe lɛ́ɛ sa wɛ yě ɖe ɖo fí, bɔ sáki yětɔn lɛ́ɛ nyí sáki adodwe tawun, bɔ zaanɖé din ɔ́, ná lɛ́ wá bó ná lɛ́ wá xɔ alǐnnyánú ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ tlala, wěma e mɛ è nɔ wlán nǔ dó ɖo wěmaxɔmɛ nɛ́ lɛ́ɛ é kpó étɔn nɛ́ lɛ́ɛ kpó. Ényí lě e axɔ́sú ɔ́ to nǔ gbɔn wɛ nyí ɔ́, wěmaxɔmɛ e jǎwe nɛ́ ná bɛ́ ɖo zǒsun e mɛ ná byɔ́ mǐ ɖe sín azǎn 16gɔ́ ɔ́ gbe. Azǎn 16gɔ́ gbe zǒsun tɔn wěmaxɔmɛ ɔ́ ná bɛ́, lě e acɛkpa ɖo tito gbɔn wɛ nyí nǔgbó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ali e bló sín Akásátó bɔ é gbɔn Glǒjigbe din nɛ́ é ɔ́, yi kan nú alizɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ná nyí hǒví wenɔ. Nɛ̌ alizɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖo nukɔn yi ɖó gbɔn jí ɔ́, Frédéric Espoir Hunmabo é ba do nú ɖo akpá énɛ́ xwé. Mi kpɔ́n yě ɔ́ kpɛɖé. Ali e gosín Akásátó bó xwe Tɔ́ndo Bɔyikɔn é, lě e yě ɖo blǒbló ɖó wɛ bɔ é ná sixú húzú ali vǐ wenɔ gbɔn sín azǎn mɔ̌kpán ɖíe ɖíe. Lě e azɔ̌ lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi ɖó wɛ gbɔn é nyí nǔ bó víví nú toví súnnu toví nyɔ̌nu, bɔ yě ɖo kpɛ́ xo ná wɛ tawun. Ali énɛ́ ɔ́ ɖě e jɛ jí mi mɔ nǔ wɛ nyí bó su nukún mǐtɔn mɛ, ɖó mǐ ɖo nukɔn tɔn byɔ́ wɛ sín to mɔ̌kpán ɖíe ɔ́, mǐ ɖó nukún tɔn ɖɔ è nǎ bɛ́ ǎ. È ka bɛ́ ali ɔ́ nǔgbó ɔ́, ɖěe è blǒ gbɔn ɔ́ nyɔ́ ganjí. Mǐ ɖo ali ɔ́ jí gbɔn wɛ, ɖě we ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ, bɔ mǐ mɔ ɖɔ yě bló ká bó tɛ́ goudron ɖo akpá ɖokpó. Ɖěe è tɛ́ goudron ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ɖo nukún ɖó wɛ ɖɔ jlé ɖé è nǎ jɛ caniveau sindo ɔ́ lɛ́ɛ bló jí, bɔ è nǎ sú nusúnnɔ sindo lɛ́ɛ bǐ, bɔ mǐ ná mɔ ɖɔ ali akpá ɖokpó ɔ́ é fó, cóbó ná jɛ akpá wegɔ́ jí. Mais ɖo agaɖanu kpɔ́n ɖo aci mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ que yě ná nyi kan nú akpá wegɔ́ ɔ́. Fínɛ́ nɛ́ wɛ é kpácá mǐ bɔ mǐ ɖɔ est-ce que nú yě ma bɛ́ yě wa azɔ̌ gbɔn mɔ̌ ɔ́, hwenu e yě ná ɖɔ yě ná bló sindo caniveau lɛ́ɛ ɔ́, yě ma ná dó wǔvɛ́ lanmɛ nú mǐ mɛ toví e nɔ gbɔn ali ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ma ná dó wǔvɛ́ lanmɛ nú mǐ vlavo nɛ́. Énɛ́ wɛ nyí nǔ ɖě mǐ ɖo kanbyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́. Lě e alizɔ́ ɖo nukɔn yiyi ɖó wɛ gbɔn é, mɔ̌ wɛ é ka ɖó wǔvɛ́ nú toví gěgé é nɛ́, bɔ yě lɔmɔ̌ yě flín kpɛɖé ɖɔ ɖo wǔvɛ́ yětɔn lɛ́ɛ mɛ nú mǐ. Bon, wǔvɛ́ e se mǐ ɖe wɛ nyí ɖɔ ali ɔ́, yě gba ali côté we lɛ́ɛ bǐ zɛ̌nzɛ̌n, bɔ có nú a dǐn lě ɔ́, é nɔ se wǔvɛ́ kpɛɖé. Bɔ surtout ɖě lɛ́ɛ a bɛ́ kpe gbɔn ali ɔ́ jí, a ma nyɔ́ bló ǎ, gba dó kpe ɔ́ wú ɔ́, hǔn nǔ atɔn, è nɔ wɛn afɔ direct wɛ quoi. Dó gbe nú togán ɔ́ ɖɔ azɔ̌ tɔn wa jɛ́n é ɖe. È ma hɛn ɖě gblé ǎ ɔ́, è nɔ bló ɖě ɖó ǎ. Wǔvɛ́ ɔ́ ka ɖo ga ɖi wɛ, è yá wǔ fó ɔ́, é ná nyɔ́. Ɖó dǒ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖě è ma ko bló ǎ ɔ́, é zɔ́n bɔ klobǒtonɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ suivre ali ɔ́ ǎ, accident ɖo jijɛ wɛ. Gbe ɖé gbe ɖé mɛ xó mǐtɔn ɖokpó bló accident ɔ́ ɖo ali ɔ́ tó dó dó alɔ fínɛ́ ɔ́, òkú jɛ́n mǐ se mɛ. Mɛ e nyí alɔnuzɔ́watɔ́ lě bó ɖo ali ɔ́ tó lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ sentir nǔ ɔ́ tawun. Mɛ e ma ɖo ali tó ǎ, è nɔ ɖɔ, mais éyɛ́ sixú mɔ yɛ nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́ wú ǎ. Kun kaka ní bó kun hwenu din ɔ́, é wɛ wǔvɛ́ lɛ́ɛ ná syɛ́n tawun ná mɛ e nukɔn kun kaka ní bó ɖo gbingbɔn ɖo alɔnu din lɛ́ɛ. Nǎ dó mɔ kɔ bo sa fún nyi ɖo wǔvɛ́ élɔ́ lɛ́ɛ sí wɛ zɔ́n bɔ toví énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ɖě mǐ xo go lɛ́ɛ é, yě nyi gbe wán sɛ́ dó yě mɛ e ɖo alizɔ́ wa wɛ, kpódó gǎn ɖě ɖě ɖo alizɔ́ wa kpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ kpó. Nyɛ kan mǐtɔn mɛ ná byɔ́ yě mɛ e ɖo alizɔ́ wa lɛ́ɛ ɖɔ ényí yě kɛnklɛ́n, yě sí kɛnklɛ́n bó ná monter zogbɛ́n kpé ali ɔ́ jí, é má nyí ali kpowun mɛ ná bló, bó ná jí bó nɔ kpɔ́n éeǒ, yě sí monter zogbɛ́n, bɔ mǐ ɖo yɔ mǐ ná mɔ nukún jɛ nukɔn, é ná nyɔ́ tawun, mɛ wa azɔ̌ ɖagbe tawun wɛ é ɖe. Mǐ ɖo gbe wán yí sɛ́ dó togán ɖɔ azɔ̌ e wa wɛ yě ɖe ɔ́, é nylá, é nyɔ́. Lo ɔ́, è ní nyi kɔkún akpá énɛ́ ɔ́ xwé ná mɛ e ɖó entreprise tɛnmɛ tɛnmɛ ɖó ali tó lɛ́ɛ ní, è nǐ kpɔ́n wěwé ɖo goudron wiwi mɛ mɔ ɖɔ é ná nyɔ́. Mǐ ná kɛnklɛ́n ma ɖɔ nú axɔ́sú mɛ e ɖo ali ɔ́ bló lɛ́ɛ ɖɔ è nǐ kɛnklɛ́n bó yá wǔ bán kan dó azɔ̌ ɔ́ wú, bónú azɔ̌ ɔ́ ní yá wǔ fó, bónú toví lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ní gbɔ fí, bónú kɛkɛ́nɔ kpó mɔ̌to kpó ɔ́, yě mɛ bǐ ní dín, bónú mɛ e ɖó atelier lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ní mɔ client bó wa azɔ̌. Ɖěe alizɔ́ lěhunkɔtɔn ɖo nukɔn yiyi ɖó wɛ gbɔn é, vivɔnu tɔn ɔ́, é ná sixú zɔ́n bɔ alitawóví e è nɔ mɔ hwɛhwɛ ɖo ali lěhunkɔtɔn jí sín Akásátó wá yi kɔn nyi Adansá é gěgé ná ɖe kpo. Alitawóví ɔ́ gěgé ná ɖe kpo nǔgbó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí Dantɔkpá sín axi ɔ́ mɛ ɔ́, lě e zunkɔ́ kpódó é jɛ tóntɔ́ lɛ́ɛ kpán wǎ xwé nyi fínɛ́ gbɔn é ɔ́, nǔɖé ló sɔgbe ǎ. Mǐ sɛkpɔ́ toví e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ lo kan nǔ byɔ́ yě, xó e ɖɔ yí mi kpɔ́n yě ɔ́ kpɛɖé. Dantɔkpá sín axi ɔ́ mɛ ɖíe mǐ ɖe agbawungba ɖo malín malín dó wěmaxɔmɛ linsinmɛ tɔn e ɖo xá mɔ̌hunkɔtɔn mɛ é. Fí élɔ́, mɛɖé nɔ sixú sɔ́ ahɔntín ɖ'ayǐ ǎ. Sindo e kun bó ná sixú dó dɔn sin ɔ́ sɛ́ dó nɔxwetɔ́ ɔ́ mɛ dɔn é húzú zunkɔ́hɛnnú timáti gblégblé lɛ́ɛ. Xasun e mɛ timáti mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nɔ nɔ bɔ é ko vún bɔ è nǎ bɛ́ kɔn nyi gbě nɛ́ lɛ́ɛ é, láyilɔ́nu bágu kpódó zunkɔ́ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ káká jɛ sɔnɖá kanflan jí ɔ́, gěgé tíin bɔ è nɔ bɛ́ dó do élɔ́ ɔ́ mɛ. Toví ɖě ɖě nyí axilɛtɔ́ lɛ́ɛ é ná sixú sɔ́ ahɔntín ɖ'ayǐ ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ titewungbe nú yě. Lo ɔ́, toví lɛ́ɛ ɖésú sín walɔ gblégblé wɛ zɔ́n bɔ nǔ ɖo le. Mǐ bɛ́ ɖo gbangba ɔ́, tɛnmɛ ɔ́ nɔ wá ján mǐ kpɛɖé kpɛɖé. Tɛnmɛ ɔ́ ka ján mǐ ɔ́, mǐ nɔ zé bó nɔ kɔn ɖó sofládo mɛ. Ényí mǐdɛɛ nɔ bló ǎ mɛ, zǎn mɛ ɔ́, yě nɔ bɛ́ kɔn ɖó sofládo mɛ ɖo zǎn mɛ. È ka bɛ́ sofládo mɛ ɔ́, è nǎ flɔ́ myɔ. Myɔ ɖě è flɔ́, sofládo ɔ́ tó jɛ́n è nǎ lɛ́ flɔ́ ɖó. É wɛ zɔ́n bɔ sin ɔ́ nɔ kwíji, bɔ fí ɔ́ nɔ kwíji bó nɔ ɖo sale toujours. Odé ɔ́, mǐ ka ɖo sise wɛ, mǐ ná jɛ azɔn. Au fait ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ɖe, ní é jɛ zǎn mɛ ɔ́, vǐ yětɔn lɛ́ɛ nyɛ mǐ ɔ́, yě ná zé kúcu ɔ́ bó nyi ɖó tɔ ɔ́ mɛ. WC yětɔn lɛ́ɛ. Fí ɔ́ fɔ́n tɛgbɛ ɔ́ ná ɖo odɛ́ lɛ́ɛ ɖe tɔ́n wɛ. Tɔ ɔ́ ná sɔ́ ɖó vogbingbɔn ɖěbǔ ǎ. A ka yi fí ɖé lɛ́ɛ ɔ́, tɔ ɔ́ nɔ ɖó vogbingbɔn, bó nɔ wé sin normal. È ka wá sofládo tó ɔ́, kwíji kwíji jɛ́n mǐ nɔ nɔ tɛgbɛ. Mǐ ka ɖo mɔ̌ ɔ́, é marché ǎ. Nǔsatɔ́ lɛ́ɛ, nɛ́ è sa nǔ zǎn mɛ, è nɔ kɔn gbó ɖo fí ɖé, è nɔ kɔn gbó ɖé ǎ, è nǎ kɔn gbó ɖó sofládo tó, mɛ lɛ́ɛ ná kɔn ɖ'é mɛ, mɛ lɛ́ɛ ná nyɛ mǐ ɖ'é mɛ. Káká bɔ é wá cí ɖě, fí ɖé sin ɔ́ ná mɔ ali bó ná gbɔn, é nɔ mɔ ali ǎ. Sindo e ɖo gbɛ lěhunkɔtɔn mɛ é, azɔn e ná tɔ́n sín mɛ é hɛn ɔ́ ná nyí gěgé nú toví lɛ́ɛ. Bɔ lě e nǔ ɖe ɖo sofládo tó ɖo Dantɔkpá sín axi mɛ nɛ́ é zɔ́n bɔ toví ɖě mǐ xo go lɛ́ɛ é ɖe wlɛnwín tɛnmɛ tɛnmɛ e ayixa yětɔn mɔ, bɔ è nǎ sixú dó lin fɛn kpo nú ninɔmɛ lěhunkɔtɔn é. Ɖěe mǐ ba bɔ è nǐ bló gbɔn ɔ́, mǐ ba ɖɔ è nǐ sú sofládo ɔ́ nú mǐ kpɛɖé. Mǐ hɛn mǐ ná kɔn sin. Mais è nǐ sú sofládo ɔ́ nú mǐ kpɛɖé bɔ ní è sú sofládo ɔ́, mɛ e ná zé xasun ɖó fínɛ́ ɔ́, è nǎ ɖo mɛ ɔ́ cɔ́ wɛ. Ɖó poubelle ɖo te bɔ è nǎ bɛ́ zunkɔ́ ɖó poubelle mɛ. Có ɔ́, è nɔ́ bɛ́ zunkɔ́ kɔn ɖó sofládo ɔ́ mɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ kwíji ɖo tɔkpá. Mɛɖé sɔ́ ná nɔ sofládo ɔ́ tó bó nyɛ mǐ ǎ. Mɔ̌ mɛɖé sɔ́ ná nɔ zɔga bó ná nyɛ mǐ, bó ná zé sɛ́ dó sofládo ɔ́ mɛ ǎ. Ɖě ná bló gbɔn, mɛ e nɔ vérifier bó wá nɔ kpɔ́n bó nɔ bló lɛ́ɛ, é wú jɛ́n é ná nɔ kpɔ́ kpó yě kpó bɔ è nǎ wá bó ná wá jlá fí ɔ́ ɖó. Mɛ lɛ́ɛ bǐ ná vo. Mɛ ɖé ma yí avɔ bó ná sɔ́ awɔntín ba. Kan e yě mɛ e nyí zunkɔ́kpɔ́ntɔ́ ɖě ɖě acɛkpikpa ɔ́ sɔ́ ɖó te ɖo ali énɛ́ ɔ́ xó lɛ́ɛ é ɖo xixo wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe é ko kpé wú, bɔ ninɔmɛ lěhunkɔtɔn ɔ́ ná ɖyɔ́ ɖo sofládo ɔ́ tó ɖo Dantɔkpá. Lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo sofládo tó ɖo Kútɔ́nu dɔ̌n é nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Égbé tɔn sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ, mi kúdó te bó kúdó ajɔ̌ bó kúdó mɛkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán. Martin Tɔ́nyisɛ́ é wɛ dó alɔ mǐ, bó ka lɛ́ nɔ mɔ ɖaxó ɔ́ jí bɔ mǐ kpɔ́n ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe tɔn. Mǐ mɛ bǐ nɔ bǔ bó dó gbe nú mi ɖɔ ní bó yi tɛnígbe.